En la costa agreste de Astoria, Oregón, en los años 80, el mar dictaba el ritmo de la vida. Las olas rompían contra los acantilados con un rugido constante y el aire cargado de salitre impregnaba cada rincón del pueblo pesquero. Astoria, con sus casas de madera desgastadas por el viento y sus muelles llenos de redes, era un lugar donde el tiempo parecía detenido, anclado a las mareas y a las tradiciones. Los barcos regresaban al atardecer, cargados de cangrejos, mientras las gaviotas chillaban y el horizonte se teñía de tonos morados. En este mundo, dos niños, Jaime, 10 años, y Caleb, 11 años, forjaron un lazo que cambiaría sus vidas. Jaime, hijo de un pescador de cangrejos, conocía el mar como a un amigo impredecible. Desde pequeño, corría a la orilla después de la escuela, observando cómo las olas chocaban contra las rocas. Aprendía los secretos del océano de su padre, como leer el viento, cuando las mareas eran traicioneras, el momento exacto para lanzar las nazas. Sus manos, aunque jóvenes, ya sabían desenredar cuerdas y manejar redes. Jaime no hablaba mucho, pero sus ojos seguían el movimiento de los barcos con una fascinación que hablaba por él. Soñaba con navegar más allá del horizonte, hacia el Pacífico, donde el mar era un misterio sin fin. Caleb, en cambio, era un torbellino de imaginación. Hijo de la maestra del pueblo, pasaba sus días inventando historias de piratas y tierras lejanas. Mientras Jaime miraba al mar, Caleb corría por las dunas, blandiendo un palo como si fuera una espada, o dibujaba mapas en la arena con un palo. Devoraba libros de aventuras que su madre traía de la biblioteca, y cada relato encendía su mente con imágenes de ciudades desconocidas y océanos inexplorados. A menudo, arrastraba a Jaime a sus juegos, contándole historias de corsarios que navegaban bajo cielos tormentosos o de exploradores que descubrían islas perdidas. Juntos, construían fuertes con madera arrastrada por el mar, pescaban cangrejos en las pozas que dejaba la marea baja y exploraban los rincones más escondidos del muelle. En las noches de verano, se tumbaban en la arena, mirando las estrellas, y compartían sueños. Jaime hablaba del día en que cruzaría el Pacífico en un velero, guiado solo por el viento y las constelaciones. Caleb, con una sonrisa, añadía detalles fantásticos, tormentas épicas, criaturas marinas, tesoros escondidos en arrecifes. Sus risas resonaban en la playa, mezclándose con el murmullo de las olas, mientras el pueblo dormía bajo la luz plateada de la luna. Aunque eran diferentes, se complementaban. Jaime enseñaba a Caleb los nombres de los nudos marineros y cómo leer las corrientes. Caleb le contaba a Jaime historias que hacían brillar sus ojos con asombro. Sus padres, viéndolos siempre juntos, sonreían con ternura. Esos dos son como las olas y la orilla, inseparables, decía la madre de Caleb, mientras remendaba una camisa. Pero incluso en su inocencia, el pueblo los observaba. Astoria era un lugar de tradiciones rígidas, donde las miradas curiosas y los susurros en las tiendas pesaban más que cualquier tormenta. Los niños no lo notaban, pero las semillas del juicio ya estaban sembradas. Una tarde, mientras construían un fuerte en la playa, una discusión reveló sus mundos. Caleb, con un palo en la mano, hablaba de huir a Seattle, de vivir en una ciudad donde nadie conociera su nombre. Aquí todos saben quién eres, Jaime. No puedes ser nadie más. Jaime, apilando maderas, frunció el ceño. El mar no te juzga, Caleb. Es libre. Yo no quiero ser nadie más. Sus palabras eran simples, pero cargadas de una verdad que aún no entendían del todo. Se miraron, sonrieron, y siguieron construyendo, ajenos a las sombras que el futuro traería. A medida que los años pasaban, su amistad se fortalecía. Las tardes en la playa se convirtieron en rituales, correr contra el viento, saltar desde el rompeolas, compartir secretos que solo ellos entendían. Pero el pueblo, con sus reglas no escritas, comenzaba a apretar. Los mayores murmuraban cuando los veían tan cerca, sus risas demasiado libres, sus miradas demasiado largas. Jaime y Caleb no lo sabían, pero su mundo, puro y sin mancha, pronto chocaría con la realidad de un lugar que no perdonaba a quienes desafiaban sus normas. A los 18 años,
Jaime y Caleb ya no eran los niños que construían fuertes en la playa de Astoria. El pueblo seguía siendo el mismo, con sus muelles cargados de redes y el aire salado que se pegaba a la piel, pero ellos habían cambiado. Jaime, ahora ayudante en el barco de su padre, tenía manos callosas y la mirada fija de quien conoce las mareas. Caleb, a punto de terminar la escuela, seguía soñando con Seattle, donde las luces de la ciudad prometían un mundo sin límites. Su amistad, forjada en años de risas y secretos, comenzó a transformarse en algo nuevo, algo que los atraía y los aterraba por igual. Una tarde de otoño, una tormenta se cernía sobre la costa. El cielo estaba cubierto de nubes negras, y el viento azotaba las olas contra el rompeolas. Jaime y Caleb se refugiaron en una cala escondida, un rincón entre rocas donde el mar rugía pero no los alcanzaba. Sentados en una piedra lisa, con las piernas rozándose, miraban el horizonte revuelto. El silencio entre ellos era denso, cargado de una tensión que ninguno se atrevía a nombrar. Caleb, con un nudo en el pecho, rompió el silencio. ¿Alguna vez sientes que este pueblo es demasiado pequeño, Jaime? Su voz temblaba, no solo por el frío. Jaime giró la cabeza, sus ojos buscando los de Caleb. El mar no es pequeño. Es todo lo que necesito. Pero había algo en su tono, una vacilación que traicionaba sus palabras. Caleb, impulsado por un impulso que no entendía, acercó su mano a la de Jaime. Sus dedos se rozaron, y el contacto fue como un relámpago. Jaime no se apartó. En cambio, sus miradas se encontraron, y el mundo pareció detenerse. El rugido de las olas se desvaneció, y solo quedó el latido de sus corazones. Caleb se inclinó, y sus labios se encontraron en un beso torpe, lleno de miedo y deseo. Fue breve, pero suficiente para cambiarlo todo. A partir de esa tarde, su amor se convirtió en un secreto guardado entre las sombras del pueblo. Se encontraban al anochecer, lejos de las miradas de Astoria, en la cala escondida o en el viejo muelle abandonado donde las gaviotas eran los únicos testigos. Cada abrazo era un acto de desafío, cada roce una promesa silenciosa. Jaime, siempre reservado, se abría en esos momentos, sus manos firmes buscando las de Caleb con una ternura que contrastaba con su vida de pescador. Caleb, por su parte, encontraba en Jaime un ancla, algo que lo mantenía firme mientras su mente volaba hacia un futuro incierto. Pero Astoria no era un lugar para su amor. El pueblo, con sus tradiciones rígidas y sus susurros constantes, los vigilaba. Una vez, mientras caminaban por la playa al atardecer, un vecino los vio tomados de la mano. El hombre frunció el ceño y se alejó, pero al día siguiente, los rumores corrían como el viento. Esos chicos están demasiado juntos, decían en la tienda. No es natural, murmuraban en el bar. Jaime y Caleb lo sentían, aunque nadie lo decía a la cara. Cada mirada de desaprobación era un recordatorio de que su amor, tan puro para ellos, era un delito a los ojos del pueblo. Caleb comenzó a hablar más de Seattle. Allí nadie nos juzgará, Jaime. Podemos ser libres. Pero Jaime, atado al barco de su padre y a la vida que siempre había conocido, no podía imaginar dejar el mar. El océano no me pide que sea alguien que no soy, respondía, con una mezcla de firmeza y tristeza. Sus discusiones eran suaves, pero dejaban grietas. Caleb soñaba con escapar, Jaime, con quedarse. Sus mundos, antes entrelazados, comenzaban a separarse. Una noche, bajo un cielo lleno de estrellas, se sentaron en el rompeolas donde todo había comenzado. Caleb apoyó la cabeza en el hombro de Jaime, buscando consuelo. ¿Y si nos vamos juntos?, preguntó, su voz apenas un susurro. Jaime apretó su mano, pero no respondió. El mar, con su murmullo eterno, parecía hablar por él. Sabían que su amor era un tesoro frágil, amenazado por el peso del pueblo y por los caminos que cada uno quería tomar. Pero en ese momento, con las olas rompiendo a sus pies, creyeron que su amor podría resistir cualquier tormenta. No sabían que el verdadero desafío aún estaba por llegar. A los 20 años, Jaime y Caleb vivían atrapados entre su amor secreto y las cadenas invisibles de Astoria. El pueblo,
con sus muelles llenos de redes y sus habitantes siempre atentos, seguía siendo un juez implacable. Jaime, ahora un pescador curtido, pasaba sus días en el barco de su padre, lanzando nazas bajo un cielo que cambiaba con las mareas. Caleb, por su parte, había comenzado a estudiar en una universidad comunitaria cercana, pero su corazón seguía dividido, una parte anclada a Jaime, otra soñando con la libertad de Seattle. La tensión entre sus deseos crecía como una corriente submarina, invisible pero poderosa. Su amor, aunque escondido, ardía con intensidad. Se encontraban al anochecer en la cala secreta, donde las rocas los protegían de las miradas del pueblo. Allí, entre el rugido de las olas, compartían besos que sabían a sal y promesas susurradas. Pero el peso de Astoria era cada vez más pesado. Los rumores no cesaban, un comentario en la tienda, una mirada en el bar, un silencio incómodo cuando pasaban juntos. Caleb sentía que el pueblo los asfixiaba, mientras Jaime encontraba refugio en el mar, donde nadie cuestionaba quién era. Una noche, Caleb recibió una invitación para una fiesta en un pueblo vecino, un lugar donde nadie lo conocía. Decidió ir, buscando un respiro del escrutinio constante. En la fiesta, entre risas y música, conoció a un chico de la ciudad, despreocupado y abierto. Bajo la influencia de unas copas y el deseo de sentirse libre, Caleb lo besó. Fue un momento impulsivo, vacío de significado, pero alguien de Astoria estaba allí. Al día siguiente, el rumor llegó al pueblo como una ola, Caleb estuvo con otro. La noticia golpeó a Jaime como un puñetazo. Esa tarde, Jaime lo esperó en el rompeolas, con el mar agitado reflejando su tormenta interior. Cuando Caleb llegó, la mirada de Jaime era una mezcla de dolor y furia. ¿Es verdad?, preguntó, su voz cortante como el viento. Caleb, con el corazón en un puño, intentó explicar. No significó nada, Jaime. Solo quería sentirme libre, aunque fuera por un momento. Pero sus palabras no alcanzaron. Jaime dio un paso atrás, como si el suelo entre ellos se hubiera roto. Libre de mí, murmuró. Caleb negó con la cabeza, pero el daño estaba hecho. La confianza, que habían construido con tanto cuidado, se deshizo como arena bajo la marea. Días después, Caleb tomó una decisión que llevaba meses madurando. No podía seguir en Astoria, donde cada esquina le recordaba a Jaime y el peso de los rumores lo aplastaba. Sin despedirse, compró un boleto de autobús a Seattle. La mañana de su partida, el cielo estaba gris, y el puerto olía a diésel y salitre. Jaime, trabajando en el barco, lo vio subir al autobús desde lejos. No hubo palabras, solo una mirada que intentó contener años de amor y dolor. Cuando el autobús se perdió en la carretera, Jaime sintió un vacío que el mar no podía llenar. En Seattle, Caleb se sumergió en un mundo nuevo. La ciudad era un torbellino de luces, ruido y anonimato. Estudiaba periodismo, trabajaba en un café, caminaba por calles donde nadie sabía su nombre. Pero la libertad que tanto anhelaba venía con un precio, la soledad. Cada noche, al cerrar los ojos, veía a Jaime en el rompeolas, su figura firme contra el horizonte. Intentó salir con otros, pero ningún abrazo tenía la calidez de Jaime, ningún beso sabía ahogar. El recuerdo de su traición lo perseguía, un eco de culpa que no lo dejaba en paz. Mientras tanto, Jaime se hundió en la rutina del pescador. Los días empezaban antes del amanecer, con el sonido de las olas y el motor del barco. Su cuerpo se fortalecía con el trabajo, pero su espíritu se apagaba. El sueño de navegar el Pacífico, que una vez compartió con Caleb, se desvanecía bajo el peso de las nazas y las deudas del barco familiar. Las noches en el muelle, mirando las estrellas, eran un recordatorio cruel de lo que había perdido. Astoria, con sus murmullos y su rutina, se convirtió en una prisión. Pero en el fondo de su corazón, Jaime guardaba una chispa de esperanza, la promesa de un amor que, aunque herido, no podía olvidar. 15 años después, a los 35, Caleb regresó a Astoria. El pueblo seguía igual, el puerto olía a salitre y diésel, las olas chocaban contra el rompeolas y las miradas curiosas de los vecinos pesaban como siempre.
Lo trajo de vuelta una llamada urgente, su padre había sufrido un infarto. El viaje desde Seattle fue un torbellino de recuerdos. Cada kilómetro hacia la costa reavivaba imágenes de Jaime, sus risas en la playa, sus besos robados en la cala. Pero también el dolor de la traición y la partida sin despedida. Al llegar, Caleb encontró a su padre débil pero estable. Los días siguientes fueron una maratón de visitas al hospital y charlas con su hermana sobre cómo cuidar a la familia. El pueblo, sin embargo, no olvidaba. Los susurros lo seguían, el hijo de la maestra, el que se fue. Caleb caminaba por las calles con un nudo en el pecho, sintiéndose extranjero en el lugar que lo vio crecer. Una tarde, mientras paseaba por el puerto, lo vio. Jaime estaba en el muelle, reparando una red, su figura robusta inclinada sobre el trabajo. El corazón de Caleb dio un vuelco. Jaime levantó la vista y sus miradas se cruzaron. El tiempo se detuvo, solo existían ellos, separados por metros y años de silencio. Jaime, murmuró Caleb, su voz temblorosa. Caleb, respondió Jaime, con un tono grave que escondía sorpresa y algo más profundo. Se acercaron con pasos vacilantes. Jaime extendió una mano, y Caleb la tomó. El apretón fue firme, cálido, un puente entre el pasado y el presente. Hablaron torpemente al principio, de sus familias, del pueblo, del tiempo. Pero bajo las palabras, la conexión que los unía desde niños vibraba, intacta. En los días siguientes, se encontraron más veces, primero por casualidad, luego intencionadamente. Caminaban por la playa al atardecer, el sonido de las olas como un eco de su juventud. Una noche, sentados en el rompeolas donde se besaron por primera vez, Jaime rompió el silencio. Nunca dejé de quererte, Caleb. Aunque me destrozaste. Sus palabras eran crudas, sin rencor, solo verdad. Caleb bajó la mirada, la culpa apretándole el pecho. Me fui porque tenía miedo, Jaime. No de ti, sino de lo que este pueblo nos haría. Pero lo que hice, no hay día que no me arrepienta. Jaime lo miró, sus ojos reflejando el dolor de años. Luego, con suavidad, tomó la mano de Caleb. Te perdono, dijo simplemente. Ese gesto deshizo el nudo que Caleb llevaba dentro. Se abrazaron, un abrazo lento, lleno de alivio y promesas no dichas. Su amor, que creyeron muerto, comenzó a renacer. Ya no se escondían. Caminaban juntos por el puerto, compartían cenas en el bar del pueblo, ignorando las miradas. Algunos vecinos murmuraban, pero otros, especialmente los más jóvenes, los miraban con curiosidad, incluso admiración. Caleb decidió quedarse más tiempo, trabajando a distancia para estar cerca de su padre y de Jaime. Las noches en el rompeolas se convirtieron en su refugio. Allí, bajo las estrellas, hablaron de los años perdidos, de sus sueños rotos y de los que aún podían alcanzar. Jaime confesó que el mar, aunque su hogar, también lo había atrapado. Caleb, por su parte, admitió que Seattle nunca llenó el vacío que dejó al irse. En esos momentos, sus manos entrelazadas encontraron una paz que creían perdida. Su amor, ahora maduro, era más fuerte, libre de los miedos de la juventud. Astoria podía juzgarlos, pero ya no les importaba. Habían encontrado su verdad, y eso era suficiente. El amor renacido de Jaime y Caleb transformó Astoria, aunque el pueblo no lo admitiera del todo. Sus caminatas de la mano por el puerto, sus risas abiertas en el bar, desafiaban las miradas de desaprobación. Los más jóvenes los observaban con un respeto nuevo, como si su valentía abriera una grieta en las rígidas tradiciones del lugar. Caleb, instalado temporalmente en el pueblo para cuidar a su padre, trabajaba desde una laptop en la casa familiar, mientras Jaime seguía faenando en el barco. Pero algo había cambiado, la chispa de un sueño olvidado volvía a encenderse. Una noche, mientras compartían una cerveza en el muelle bajo un cielo estrellado, Jaime habló de su viejo anhelo, navegar el Pacífico en un velero, solo él y el mar lo soñé desde niño, Caleb. Tú me lo metiste en la cabeza con tus historias de exploradores. Caleb sonrió, recordando aquellos días en la playa. Entonces, hagámoslo realidad, dijo,
con una determinación que sorprendió a Jaime. Juntos. No más sueños aplazados. Jaime dudó, atrapado por las deudas del barco familiar y la rutina del pescador, pero la convicción de Caleb lo encendió. Decidieron buscar un velero usado, algo modesto pero sólido, capaz de enfrentar el océano. Encontraron el Driftwind, un velero desgastado pero con un casco robusto, en un astillero vecino. Caleb invirtió sus ahorros, y Jaime aportó su experiencia, trabajando noches enteras para restaurarlo. Lijaban el casco, revisaban las velas, ajustaban el motor. Caleb aprendió a hacer nudos marineros y a leer cartas náuticas, mientras Jaime, con manos expertas, devolvía la vida al barco. El pueblo, al principio escéptico, comenzó a cambiar. Algunos pescadores, amigos de la familia de Jaime, se acercaban a ayudar, ofreciendo consejos o herramientas. Los más jóvenes veían en su proyecto una chispa de libertad, un desafío a la monotonía de Astoria. Cuando el Driftwind estuvo listo, su silueta brillaba bajo el sol del puerto. La noche antes de zarpar, Jaime y Caleb se sentaron en el muelle, con el barco anclado a pocos metros. «Necesito hacer esto solo, Caleb», dijo Jaime, su voz firme pero suave. «El mar es mi prueba. Pero te prometo que volveré». Caleb asintió, aunque el miedo le apretaba el pecho. «Cuando llegues a Hawái, llámame. No importa la hora». Se abrazaron, un abrazo que condensaba años de amor y despedidas pasadas. Sus labios se encontraron en un beso tierno, lleno de confianza y promesas. Al amanecer, con una niebla densa envolviendo el puerto, Jaime zarpó. Caleb, en el muelle, lo vio partir mientras el Driftwind se deslizaba entre las olas, hasta que la niebla lo engulló. Los meses siguientes fueron una espera llena de ansiedad. Caleb marcaba la ruta imaginaria de Jaime en una carta náutica, colgada en la pared de su casa. Los mensajes satelitales llegaban esporádicamente: mar en calma. Te pienso. Viento a favor. Te extraño. Cada uno era un alivio, un hilo que lo conectaba a Jaime. Un día, tras 5 meses de silencio, el teléfono sonó. Era Jaime, su voz cansada pero viva, desde Hawái. «Lo logré, Caleb. Estoy aquí». Caleb cerró los ojos, dejando que las lágrimas corrieran. «Vuelve pronto», susurró. Semanas después, Jaime regresó a Astoria. El reencuentro en el muelle fue silencioso, un abrazo que no necesitaba palabras. El pueblo, ahora acostumbrado a su amor, los recibió con una mezcla de respeto y curiosidad. Jaime y Caleb, con el Driftwind anclado detrás, sabían que habían conquistado algo más grande que el océano, un amor que había superado el tiempo, la traición y el juicio de un mundo pequeño.